Hala. A ver si alguien ama al Tripi y entra podemos a su directo. Oh, el 23. Eres lo más perfecto que he visto nunca. Tú también lo eres. Joder. Hey, buenos días. Buenos días. He conocido a mi madre. ¿Qué? Sí. ¿Cómo ha sido? Ha sido precioso. Sí. Pero me ha dado un poco de miedo. ¿En serio? Sí. ¿Por qué? ¿Qué ha pasado? Ha sido muy extraño. Porque Hola. Hemos dejado el perro fundido. Si queréis saber por qué está así de agotado, tenéis que seguirle en TikTok. Porque estamos subiendo al TikTok su paseo por el bosque. Pues en toda la cara. Sí, era... ¿Qué tiene aquí? Ya. Cielo. ¿Cómo te sientes? No lo sé. Raro. Queremos mucho amor Eso. para este perrito. ¿Dónde amor? Pobrecito Tripi, Tripi. ¿Tienes el WhatsApp puesto? Sí, ¿por qué? Para que avises a la Costi ¿De qué? de que estamos en directo en el TikTok del perro. Hola. Perdona. Hola. Me he asustado. Hola, ¿Eres Riley? ¿qué tal? Amelia, es un placer conocerla. Sí, igualmente. Lo hemos dejado fundido esta mañana. Se ha pasado todo el día corriendo por el bosque. Pasamos por el TikTok del perro y veréis los vídeos. Porque ha acabado el político así de cansado. Fundido. Deberías dibujarme a mí un día. Oh, me encanta posar. Y a mí Aceptamos corazones, es perfecto. que nos regaléis rosas, cualquier cosilla. Y dúos también. El poder fundido, ¿eh? Está el perro fundido. Gracias por acogernos en tu casa. Es muy importante para él ¡Pum! conocer Se me da pena moverme. ¿Eh? Se me da pena moverme. Sí, claro. ¿Eres de Nueva York? Sí. Llevo 9 años viviendo allí. Pero Hola, ¿qué tal? soy de Boise. Oh, Idaho. Sí. La tierra de las patatas. Me encantan las patatas. Pero no puedo comerlas. Ya, bueno. Pero me encantan. Están buenas. Están tan ricas. ¿De Se llama Trip. Idaho? Hacemos directos para que conozcáis a nuestro perrito y para que le sigáis en TikTok que subimos todas sus aventuras. País de idiotas. Puritanos, enamorados de las armas. ¿Verdad? O sea, es incomparable a este sitio. Pobrecito Pitri, Pitri, ¿qué le pasa a Tripi? Lo es. Debieron de construir Hola. esta casa
Venga, chicos, seguid a Tripi, daros corazoncitos, rositas y de todo, por favor. Mucho amor. Y mucho amor y todo. Que el Pititri se lo que el Tripi se lo merece. Pobrecito. Tiempos como ¿No vais a Pi, amarle? no vais a amar a esta cosita bella. bien Mira qué sin la bonito. tragedia inconveniente. Ay, se nos fuga, se nos fuga. Se nos fugó. Se ha ido la jugación. Lo sentimos, se nos fugó el perro. Hasta el- Hola. Espero que os relajéis viendo al perro durmiendo. No os olvidéis suscribiros y seguir el canal del TikTok del perro. Gracias. Uy, que os caéis.
Hola, gracias por ver al perro dormir. Espero que os relajéis. Y bueno, el siguiente directo será el perro jugando. No os olvidéis seguirlo en TikTok. Gracias. Lo siento, pero ahora mismo no queremos hacer un directo compartido. Salvo que queráis mostrar a vuestras mascotas, entonces sí hacemos un directo en dúo. Pero si no es para mostrar a vuestras mascotas, no. Espero que lo entendáis. Y Joana, hola. hola, ¿qué es? He visto, ¿qué es? ¿Una Mire, foto? no, es mi perro durmiendo. No es ninguna foto. ¿Qué? ¿Tu perro durmiendo? Sí, mi perro durmiendo. Ah, durmiendo. Ah, que esto ahí en Cobarre y digo, ¿esto qué es? No sé lo que era. Un perro. Vale, muchas gracias. Dime. Mira, siento. A ver, no es ninguna foto. Es un perro durmiendo. Mi perro durmiendo. Es un bulldog francés. Pero bueno. Esta cuenta de TikTok es de un bulldog francés. De 1 año. Y ahora mismo está durmiendo. Y no, no es ninguna foto. Gracias. Si tenéis alguna pregunta, lo podéis hacer por el chat en directo y yo misma os contestaré.
Para los que preguntan, no, no es una foto. Es un bulldog francés, un perro durmiendo. Mira qué carita tan bonita tiene. Que pongan en el chat aquellas personas que les gustan los bulldogs francés o los perros en general. Si os gustan los bulldogs francés, espero que me pongáis en el chat del directo un corazoncito. Me vale con que le deis un like al directo si os gustan los bulldogs francés. Dar un corazoncito al live si os gustan los bulldogs franceses. Había una vez un barquito chiquitito. ¿Qué pasa, gordo? ¿Ya has decidido despertarte? Good morning.
Buenos días. Good morning, chico. ¿Qué te pasa? Mirad qué bonito. Mirad qué carita. La estiración. Hola, Tripi. Hola, bello. Buenos días. Al final te has despertado ya, bebé. Ay, qué bonito. Pero mira qué bonito. ¿Cómo puedes decir que esto qué es? Y si es una foto, por el amor de Dios. Uy. Hola. Hola. Hola, Kir, buenos días. Buenos días. ¿Quieres decir algo o preguntar algo? No sé. Batallita. Que se hace batallitas amistosas. No sé qué es. Yo le he dado a aceptar, pero ¿qué hay que hacer? ¿Cómo Bueno, las funciona? personas que tengas allí conectadas pueden darle tactar a la pantalla y van sumando 3 puntos cada persona que le me gusta a tu live. Ah, vale. Nunca lo había hecho. Yo creo que mucha gente no le va a dar corazoncito, pero bueno. Ah, bueno, bien. Pero oye, por probar, que no quede, ¿eh? Tranquila, poco a poco. Hasta el perro protesta. ¿Qué quieres? ¿Que no tenga un corazoncito? Venga, va, sigue animando. Es- Venga, ¿Qué anima. parte de España estás? En Barcelona. Daniel, bienvenido, buenos días. Vamos a darle tiki tiki en la pantalla. Soy de Caracas, Venezuela. Ah, yo tengo unos vecinos que también son de Eloísa, Venezuela. bienvenida, mi amor, buenos días. Vamos a darle tiki tiki en la pantalla. Ah, sí, qué fino. Mi madrina está allá, pero creo que se llama Cantabria. Ay, no me acuerdo cómo se llama el estado. Eloísa, bienvenida, mi amor, buenos días. Tiki tiki en la pantalla, mi reina. Eso. Y lo que pasa es que Kir, me vas Cantabria está ganando y bastante... eso que no sabes. Ah, ni idea. Yo solo estoy escuchando. Ay, mira lo de la risa. Ay, qué divertido. ¿Cómo se hace eso? Oye, no puedes ser tanto, hombre. Que tiene que ganar la Bienvenido, José chiquilla. Batista, por favor, vamos a darle tiki tiki en la pantalla. Eso. Se va fugado el perro. Tripi, que si no te sales la cara, la gente no te va a dar amor, ¿eh? ¿Qué quieres, pedir, perros? Hola. Di algo, hombre. Venga, unid, que tenéis que... ¿He ganado algo? Madre mía, no lo puedo creer.